Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabonchauvin lemna hi kit uvin, tuni a hi US in ISIS leader khat athat kit e tia chu mu ahin, hiche chungchang hi detail deuva ihet theina diuvin hin seiu hitin, hiche ISIS leader ho hi masanga jong US ho hin a leader ho atha gam u hitalou ham tia jong question tampi inei maithei u ahin, hijeh a chu tuni a hi detail deuvin hin seiu hitin, aban le hichea ISIS leader pa hi koi ham ahilouleh ama hin ichan geiya position anei ham ti ho hi gaveu hitin, aban le tu chunga hi Biden jong hi ichan ham khat a mi seiphat credit ahin mu pan e ti jong chu mu ahin, aman US gamsunga vai ahin hop ma pat a tu chung hi seiphat achan hi amasapen jong hung hi nalai maithei, ahilouleh thilpha ahin bol hi amasapen jong hung hi nalai ahin, hijeh a chu hiche ho hi detail tah a hin seiu hitin, ahileh hichea ISIS leader pa min hi ipi ham iti ahileh, hichea hi akijih in Abu Ibrahim Al-Hashimi Al-Qurashi kiti ahin, amin jong hi asao lheh jengin, hitia chu ama hin ana lamkai a, ahinla hiche US in phat masa langa pat a chu ana hol ahin, ahinla tu chunga hi CIA mangcha chu hitia chu ahin hol vai le ahin mudoh phat uva ama hi Syria gamsunga chu ana that tauve ti chu mu ahin, tuhin detail deuva neokhat ihet them theina diuvin US in iti agatha a ahilouleh ama hi iti ana thi ham ti ho hi gave leu hen, hiche lai a hi gave kit leu hen, ISIS leader pa hi ama in hitia chu ana kithat e ti tobanga hi hiche lai a jong hi mu ahin, hiche adih ahin, ti chu US Special Force ho hin operation abolnauva Syria gamsunga operation ana bol uvin ahileh, hitia chu ama hi warning ho ana peuvin, ahinla ahung potdoh lou jeh chun aumna ho hi missile ho a jong ana kap uve tia jong chu mu ahin, ahileh aban ban a hi ana seiu hitin, ama masanga hi koi ana leader ham ti ho jong hi gave leu hen, Donald Trump US President ana hi laiya chu hichepa hin tua ISIS ho chu ana lamkai ahin, hiche Baghdadi kitipa hi ama hin ana lamkai ahin, ahinla hichepa jong hi Donald Trump in hitia chu vai ana hop laiya chu Syria North Western langa hi ama hin 27 October 2019 a hi ana thau ahin, ama jong hi tua pa tobanga chu ama lama suicide ana kibol ahin, hichea jong hi imu diu ahin, suicide ana kibol a, a inko, aji, achate toh hin ana kithat e tia chu mu ahin, ama jong hi hitia chu US Special Force ho hin aum uva, aumna hi hoitah a aum uva, jan khovah keiya hitia chu achan jeng u ahin, hitia chu achan uva hi jingkah langa ama hi a guard ho jouse la US Army hon ana tha chai kei phat uva chu achaina a ama hi insung adan langkhat a hi aji achate toh ana kithat e tia chu report mu ahin, aban le hiche Donald Trump in ana tha jouva hi ama hin press ho a hi release ana bol a, hiche tobanga hi lim ana kila a, hiche langa hi gave leu chun Defense Secretary ahin, aban le hichea hi Chairman pa ahin, Chief of Staff ahi kit in, aban le hichea Vice President, National Security Advisor ti ho jong hi ana kou khom a, hitia hi tou khom uva lim ana kila ahiuvin, alim hi iga vet nai le kisong mama jeng le kilom ahin, ahinla tu chunga hiche Baghdadi atha jouva hi, hichepa a leader pa, ISIS leader pa atha jouva hi, ama hi ahung thi phat na hi tu chunga hi, hiche leader pa khat hin, hichepa hin vai ahin hop kit ahi tia chu mu ahin, ama hin vai ahin hop jouva hi US in jong hitia chu koi tobang hiche Qureshi that aum ahile, Al-Qurashi akitin. Hiche Al-Qurashi athat aum ahile 10 million lang hi kipe ding ahi tia jong chu amaho hin phon, hita chu paper ho vel a jong hi publish ana bol uve ti ho jong chu mu ahin, hichea jong hi koi kham khat in, hiche poster ana sem kit a, hichea hi new offer atin, ahinla hichepa hi tua hi US ten athau ahitai ti chu mu ahin, ama hi US te jong hin 10 million lang hi hita chu pe dinga hi, news ho a jong hi flash ana bol uve ti ho jong chu mu ahin, hiche ahin tha phat uva tu chunga, Joe Biden jong hin hiche tobang ma a chu Donald Trump in ana bol tobang a hi veleu chun, ajet lang avei langa jong hi mi atousah in hita chu, Vice President nu jong tou ahin, hita chu abana hi ama hin Donald Trump tobang banga chu, ama jong hin photo ho ana click e tia jong chu mu ahin, hita hi post ana bol uvin ahinla ama lim vang hi ivet na hile chun halkhat a, athase deu toh akilom in. Hita chu, amaho jong hin tu chunga hi, Joe Biden lamkaina sunga athilpha bolnau akhatna jong hinte tia jong chu ana seiyuvin. Hichea hi ama hin ISIS leader, Qurashi chu ana that tai tia chu mu ahin. Ahile, hiche US ho hin, leader ho hin, US leader ho hin, a leader ahung hi cheng uva hi, ISIS ho ahilou vaile Muslim, thingnoi lamkai len ho hi khat khat a athat uvin hita chu aban ban a ahin that uve ti jong chu mu ahin. Donald Trump laiya chu hichepa masanga, tua Qurashi masanga pa chu Baghdadi chu ana tha ahin. Baghdadi jouva chu tua hi Qurashi hin vai ahop ahin. Tua hi Biden in vai ahin hop kit phat na chu ama jong hi ana that e tia chu mu ahin. Ahile hiche Obama khang laiya chu ipi ana bol em tile Obama khang laiya jong chu ihet diu ahin, Osama bin Laden ho chu, hiche, Obama khang laiya hi ana tha kit u ahin. Hita chu aban ban a hi hung chal tou ahin. Ahile tu chunga ana tha dan u hi neocha ihet chet theina diuvin iti ana tha uva operation ana bolna uva hi iti ana thau ham ti ho chu neocha gah ve leu hen hiche Syria gam ahin. Syria gam hi masanga jong civil war nasatah ana um a, hita chu a government, Afghanistan tobanga chu government jong hi ana lhukha ahitan. Hita chu, US in ana kithopi a, ana jo kit ahin. Hiche tobanga chu Afghanistan jong tu chunga chu kinem thim ahin ahinla US in khotitah a ana kithopi jou lou ahin, Joe Biden vaihop them lou jeh ti ding ahi jengin asepai ho ana ladoh jeh a chu ana jo lou ahin. Tua jong hi Syria gam jong hi hiche tobang ma chu ahin, government hi khotitah a hat lou ahin, thingnoi ho, jat chom chom hichea hi Al Qaeda ahin, ahilou vaile tua isei u ISIS ti ho Islamic, thingnoi ho hi, hiche lai mun ho a hi tam u ahin, adehset a, hiche lang side na hi atam uve ti jong chu mu ahin, hiche lang side hi ahin, tu chunga operation abolnau jong hi, hiche lang side na hi operation ana bol uva, hiche lai lah a hi tu chunga i, CIA in report apeh dungjuiya chu US special group ho hiche lai a hi galut uva, a in hi attack agabol uvin, hita chu amaho hin attack agabol masang uva jong hi, hiche lai a lim hi gah ve leu hen, hiche a in chu ahin. Hita hi US helicopter ho hi aning aning a hi pang uva, hita chu ama hi warning ana peuvin, ahinla hung potdoh in tia hi akou uva hi ahung potdoh lou phat na hi US ho jong hin helicopter ho mangcha hi bomb ho ana kap uve ti chu ahin, bomb ana kap jeh uva hiche lai a, a in ho hi gah ve leu hen akap setna ho jong hi kimu ahin. Hita chu in ho jong hi tal deh jing a hi akap u ahin, hijongle tua, Qurashi kitipa hi asung langa hi ajite achate toh hin um kit u ahin. Ahinla ahung potdoh lou hel phat na hi, US Special Force ho hin bomb a hi ana kap masat uva, akap jou phat uva hi, koima a guard aum tapoi ti ahet phat uva hi, amaho helicopter a kona hi hung kum uva, hiche lai mun a hi agalut uve ti ahin. Aban le sepai amasapen, US sepai masapen hin kotphung aga phah lai tah a hi bomb nasatah in ahung poh in, Hiche jouva chu US Army ho hi alut uvin avet uva ahile ama chu ajite, achate toh hin athisa in ana um e tia chu report ana bol uvin. Ahile hiche in a aga bulu nauva hi a guard umlou ham tile a guard ho jouse jong hi ana jamdoh gam uva, hitia chu ama le ajite bou hi, aji achate toh hin umdan u ahin. Hitia chu aum uva hi CIA report dungjuia chu amaho hin hiche in hi akap jing u. Akap jouva hi hung potdoh uvin tia hi asei uvin ahile hung potdoh lou phat na chu ana thau ahi tia chu mu ahin, ahile hiche CIA hin iti ahin hetna ahilouleh chulai muna hi iti hung um thei ham ti hi neocha ga ve kit leu hen. Hiche lai Syria gamsunga hi iga het thei diuva chu North Western Syria gamsunga hi hiche lai hi imu diu ahin. Hiche lai gamsunga hi ISIS ho hi mi tampi ti chu hiche ISIS thingnoi ho hi mi 3000 lang hi jail a um ahi ti chu mu ahin, hiche Northern Western Syria ahi, North Western Syria ahi, tua ISIS member ho hi tampi hi a government hin amatna hitia chu jail lentah khat na hi akhum khom u ahin, hitia chu 3000 lang um u ahin, hiche ho huhdohna dinga jong hi phat masa a chu ISIS ho hin attack ana bol uvin, hiche attack ahin bolnauva kona chu hiche a leader pau umna hi ahin hetdoh u ahi tia jong chu mu ahin, Qurashi kitipa hi a umna ahin hetdoh uva tu chunga hi amaho hin attack ahin bol u ahi ti jong chu mu ahin. Hiche prison, jail jong chu ipi bola attack gabol ham tile hichea mi 3000 lang hi lahdoh ding tia hi jail chu attack agabol dan u ahin, ahinla hiche attack bolna a chu koima ana ladoh pouvin, ahinla nasatah in jail ho jong chu asuse uve tia chu mu ahin. Hiche agasuhset jouva hi CIA ho hin hoitah a ahin khol uva ahile, hiche Qurashi kitipa hi hiche lai muna ana kisel a, hichea kona chu aumna ho hi ahin hedoh uvin, hichea kona chu US Special Force ho hi galut uva, amaho hin hitia chu strike ho hi agabol uva, ana tha thei u ahi ti chu neokhat iga het theina diuva, abailam thei pena ihin sei theinau. Hiche chan chu intin hetthem soh kei diu katahsan in, tua hi ISIS ho leader hi koi hung hi kit ding ham, ahilouva ahile masanga tobanga khat athi jouva hi khat hi hung kilheng kit diu ham, ahilouleh hiche tobang ISIS ho hi mo um kit talou ding ham ti ho hi update imu uva ahile aban neicha in sei kit diu hintin, tuletua vang chu a leader alen pen pa hi akikap lih kit tai ti chu ihet theina diuva tuni Kuki Channel mangcha in sei theiu hiche chan chu hitante. Tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.